Ta'ala. Aga napau? Astagfirullah. Al-azim. Alladzi la ilaha illallah wa atubu ilaih. Anak Puang Allah Ta'ala. Tellu toba de nautarimai. Nomoro siddi uppanna-uppanna namompo na matanna esso pole wattang, de natarima tu wa'u. Yang kedua, de Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yudlil fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul adzim wa ballaga rasulil karim, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati dan saya muliakan para alim ulama daripada Safari Jamaah Kabupaten Pinrang. Yang saya hormati dan saya muliakan hadirin wal hadirat Safari Jamaah yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. 16 tahun safari kita ini berjalan. Dan alhamdulillah barusan saya isi. Saya bincang-bincang tadi beliau, ada juga yang pernah saya bina safari di Tarung Tedong dalam binaan Bapak Abdul Rasyid. Ya. Umurnya hampir sama dengan, ya, safari kita yang ada di Kabupaten Pinrang ini. Oh, beda 1 tahun. 1 tahun di sana tua atau di sini? Ya. Alhamdulillah, kira-kira engka tau makkutana makkeda, "Tu pole Palopo?" Okkomi Palopo monro. Saya lahir di Pinrang ini, tepatnya di Akkajang. Ya, Kecamatan Cempa, Kabupaten Pinrang. Saya sekolah di SD di Akkajang, kemudian di Pondok Pesantren Darud Dakwah wal Irsyad selama 6 tahun sama gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum. Ya, 89 masuk, kemudian keluar 95. Kemudian melanjutkan studi di Makassar, Setelah dari Makassar, jalan-jalan ke Palopo, ternyata dapat orang Palopo, tinggal di Palopo. Ya. Jadi itulah perkenalan singkat saya. Jadi saya tidak pernah lama tinggal di Pinrang. Ya, paling lama saya tinggal di Pinrang ini mulai dari tamat, ya. Alhamdulillah, ya, palingan 3 hari, ya, tinggal di Pinrang ini paling lama, kemudian kembali lagi ke asal. Ya. Saya mungkin ada bertanya, ulama ga iya? Tania. Pimpinan pesantren? Tania to. Ya. Jadi saya ini cuma, ya, ustadz yang ada di lorong. Ya, tidak terkenal. Tapi insya Allah, narekko jokka-jokka moki ko Palopo, makkeda engka ga tu Pinrang yaseng Ustaz Mustaqim, insya Allah. Ciddimi bawang tau de nussengnga ko Palopo, iyaro de nussengka, tapi sininna mussengnga, napahang manekka. Ya. Karena kenapa? Ciddimi Ustaz Mustaqim ko Palopo yang bernama Mustaqim. Ya. Kemudian cepat sekali dikenal kalau bilang Ustaz Mustaqim yang dari Pinrang. Karena de nengka wallupai kampokku. Ya. Alhamdulillah. Kemudian saya juga pertama di Kota Palopo menjadi anggota DPR di luar daripada orang Palopo. Ya. Dengan berkat apa? Dari Ibu Majelis Taklim dan jamaah. Ya, jadi saya di sana pertama, ya, orang di luar Palopo yang menjadi anggota DPR. Dan saya yakin dan percaya bahwa apabila kita bersama dengan Allah, tidak ada yang susah. Jadi, insya Allah kita sepakat, ya, pada malam hari ini, insya Allah setelah masuk Isya, tolong dikode saya. Makkeda tapageni, Ustaz. Di? Narampei Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge makkeda, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa." Telah hadir yang membawa kebenaran. Niga iyaro pole bawa yasengnge appatirongeng nennia tongeng sitongeng-tongenna tongeng. Iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pappojitta lao ri Nabitta. Nasaba engkata tettongengngi riasengnge safari iyewe, itu salah satu adalah kecintaan kita kepada Rasulullah. Iyanatu naengka yaseng salat tahiyatul masjid. Niga iyaro diperuntukkan? Lorikka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agaro saba'na? Nasaba duami lalenna tauwe tama suruga. Nomoro siddi pammasena Puang Allah Ta'ala, nomoro dua iyanaritu syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ko engka tau makkeda iyaro yattamaka suruga nasaba pangkaukekku nennia sininna amala madecekku, wedding jaji. Tapi pada hakikatnya nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala anu engkae naleng manekki lorikkeng idi maneng, ya, pada laona makkadae iyaro wasi tetti'e ri tengngana tasi'e. Cedde ladde'mi. Nalengngi akuasangenna nennia aporengenna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro idi yang meneng-menengi. Agaro saba'na namega tau biasa mamangka, agaro saba'na tau biasa namega masalah, ya, cakkalupa lao ri puanna, nennia dena melo massompa lao ri puanna, nennia dena melo maringerra lao ri puanna. Nasaba naseng iyaro nangnge uwai sitetti'e makaega, ya, padahal cedde ladde'mi nalengngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda magi jena tu, makkeda ustaz, cedde ladami, na iyaro tuo cinampa ladami. Tarik napas, lepas napas. Iya ko yulle mopa tarik iyaro napasetta, tuo mopa ya tu. Iya ko yulle mopa leppessangi tu napasa e, tuo mopa ya tu. Uppanna-uppanna na igettena napasa e, na de na melo taggetteng, mateni ya tu, Pak. Cinampa ladami. Jadi ko engka tau makkeda, iyaro iya de to butuhkangi puakko, to masalah iya. Iyanatu saba nassabari na biasa ko tappa talleppoi ulue, talleppoi indo ajewe, aga ripuada? Makkeda itu A, itu sebenarnya harful jalalah. Maka ke U itu harful jalalah. Secara spontanitas. Selleng togi, jare togi, na tania selleng, narekko poleni iyaro, itulah yang keluar dari hati yang Allah titipkan. Iyanaro namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Niga Puangmu? Mappebalini ri lalenna bebuana indo'ta, iyarega to makkeda di dalam rahim kita, nasaba ikkeng idi rupa tauwe poleki alamur ruh menuju alamur rahim, kemudian alamus syahadah, alam dunia ini. Okkoniro sera uleng 10 essona engkani Puang Allah Ta'ala lorikkeng atanna makkeda, "Alastu birabbikum?" Niga Puangmu? Mappebalini makkedae, "Qalu bala syahidna." Na iyaro Puakku idi Puang. Setengah-tengahna je iye ko sarjana profesor manenni idi sapari 16 taung. Iya. Angkana cobana tu massikola iye kedua ni profesor. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro decengnge parelluki siparingerangi. Nasaba ri lalenna ikkeng idi atuo-tuongetta iyewe pazakkir. Parelluki mappalettu lo rikkeng idi supaya ahsanu amala, pada lolongengki amala. Makkeda kitu kapang, pada-pada mui appalanna iyewe, alloki safari, okko musalla. Ya, Al Jamal, sibawa loki safari matu okko, ko subuh seumpamana, okko Masjid Al Munawir, pada-pada ro kapang appalanna. Di. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala nasengnge ila qulubikum wa a'malikum. Makkitai lorikkeng atanna, sabai nassabari, nasaba atinna nennia pangkaukenna. De' nitai makkedae, wah, matanre paddissengenna iye, matanre iye, malampe asenna iye. De'. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala siddimi nillau lorikkeng atanna. Agami nillau pole ri Puang Allah Ta'ala lorikkeng idi atanna siddimi, de'na makkeda Puang Allah Ta'ala paddeppungengngi sininna waramparammu, palampeki asemmu nasaba titelmu makaega, kemudian de'to makkeda Puang Allah Ta'ala padecengiwi sininna iyaro lanro alemu, serekkoammengngi makessingngi lanro alemu, de'. Makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillah." Itau kuloria. Bertakwalah kamu kepadaku. Nasaba narekko makessingngi tau teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala, iya narasa toddo. Iyanatu namakkeda neneta riolo, "Toddo poli ko, Nak." Ya. "Toddo puli temmalara." Makkedai tentara mi punna itu slogan, Ustaz. Sebenarnya tidak. Itu adalah slogan orang tua kita dari ulama kita. Ya. Saya salah satu pembina Kedatuan Luwu sebagai Kadiluwu. Ya. Karena memang dulu ternyata nenek kita dari Kabupaten Pinrang ini ada pernah Kadiluwu. Dan saya gantikan beliau. Waktu festival kedatuan seluruh Nusantara, ya, datang dari Pinrang, yang mana Kadiluwu di sini? Kalau sekarang ini Menteri Agama, yarega tu makkeda pakkatenni sare'na Kedatuan Luwu. Saya biasa sampaikan. Makkeda, aja mallupaiwi tomatoatta. Nasaba sabai nassabari natu pada engka maneng tuo makkukkue nasaba engkana tomatoatta. Iya. Iya ko engka biasa napigau tomatoatta, narekko engka biasa nalakukan tomatoatta, elerite ipadecengi, ipahangi madeceng. Aja na tamakkeda iyanu mette'na makkedai. Nalarianni Balanda itu nenek. Bid'ah je iyatu, salah je iyatu, de nangka napigau Nabitta. Ipadecengi. Ipadecengi sarekkoammengngi iyaro pakkasiwiangnge lao ri Puang Allah Ta'ala laleki. Iyanatu tuli napau pakkatobbae, iyanatu napau paccaramae. Ittaqullah. Takutlah kamu kepada Allah. Bertakwalah kamu kepada Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kamu meninggal dunia terkecuali dalam keadaan beriman, bertakwa kepada Allah. Ya, aja tacapa iyaro tauwe, aja tacapa iyaro takwata lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba mega matu tau massesekali ri olona Puang Allah Ta'ala, mega tau matu maddarari ri olona Puang Allah Ta'ala, mega tau terri, nennia mega tau yabbora mabbatang langi. Aga napau makkeda, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, tapattanjengnga cinampe. Eh, Puang, alengnga wettu cinampe mua. Tapi aga naseng Puang Allah Ta'ala? Iyaro wettue pura nawalang. Iyaro kesempatangnge mappunnani sebelumna. Tapi aga mupau? Cinampe'pi. Engka mopa baja. Engka mopa saladi. Iyanatu namakkeda neneta, sapui tau mappattanjengnge. Ya. Jadi nigi-nigi to tuli mappattanjeng, itu sapu ripada lima matu. Apa tuli makkeda engka mopa baja, engka mopa sangadi, engka mopa uleng pemeng, engka mopa juma pemeng. Engkaga jaminang pole ri Puang Allah Ta'ala, nana makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu ummatin ajal." Na iyaro ajjalengnge pura napattentu Puang Allah Ta'ala, degaga toppahi ri sesena uppanna melo mate. Degaga, Pak. Makkeda biasa gurutta, upodangngi makkeda tabe Puang, iyaro tanda-tanda amatengengnge engka manenni pole ku idi, makkeda engka manenni, Nak. Makkeda tauwe yakkatenniwi, agana oli, dena namagarese, ai, cawe tu. Olini. Makkedai gurutta, iyaro tau tongeng-tongengnge pada-pada idi pole toni engka. Persis pada lebba iya, wite jongka-jongka ajena, wekka pitu nalengnge, makkedai tauwe, siminggu mani, pitu esso mani atau mate. Ternyata de tu mate. Jadi iyaro ikkeng lalengngi Puang Allah Ta'ala pada laona narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran makkeda, "Wal asri," demi waktu. Engka to tafsir makkeda, "Demi waktu asar." Ero ko assara'ni macawe magaribi. Uppanna-uppanna na macawe magaribi, sadia-sadiani. Uppanna-uppanna na magaribi labu essoe. Malani siddi iktibar. Contoh makkeda uppanna-uppanna na labu essoe. To mate tona yatu. Yani pertama na ri lalenna kuburu, caroli'na kuburuta. Millau doanni pole ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Rabbana absarna wa sami'na farji' na'mal saliha." Rabbana absarna. Pangkalingani Puang. Witani Puang, sininna paccallang anu engkae mupassadiangangi atammu ri sesena tau de'e namelo mengkalinga, ri sesena tau de'e namateppe, ri sesena tau mabangkae, ri sesena tau de'e namelo suju roko. Ternyata aga napau makkeda, "Witani Puang." Wettunna tuo, wettunna madising aga napau, makkeda, "Wita pi, wita toi, wita toha." Iya. Pekko dite, de kita sebaja. Gorani, mabbatalangi ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Farji'ni a'mal shaliha." Parewaka Puang. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ai, iye tu adammu ada bawammi, iye tu pakkuliang anu engkai millau purani walang, iye tu kesempatan millau pole ria, de nagaga cappuni." La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dena nipattanjeng. Dena naripamaju, de tona naripamunduru, dena makkadae, nappa 50 taung umuruku. De tona makkadae, ma de je gaga lasaku. Pamega to tau makkukkue malasa makkeda macawe naiya mate, belum tentu. Mega tau malasa, dena mate-mate. Engka to tau dena malasa, tappa mate bawang. Iya. Iya, biasa pura tau, wedding jaji ya makkukkue maccarama ka, tappa rewe ka baja lo bolaku, tappa makkeda, mate Ustaz Mustahir, wedding pole maccarama ku Pinrang. Makkeda biasa jamaah, "Aja tappa Ustaz, mate tuang ammaki." Kira ku ye belo lau. Siddimi bawang na de nawedding irampe amatengnge narekko to mate. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, ya, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Sininna tuo. Jadi ko ciaki mate, dua rupami. Nomoro siddi ko ciaki mate, aja to tuo. Agaro nomoro dua, Ustaz, engka mopa. Nomoro dua, narekko ciaki mate, aja tallupai mannyawa. Ini bawa. Apa iya na tallupai mannyawa 5 menne, 3 menne. Innalillah, lai bukku ki ko baja, Bu. Omoni maga cantikta, omoni maga gata iyaro idu oranewe. Uppanna nallupai na mannappese, yallupai mannyawa. Innalillah, nasappakekki te ambulan gratis. Iya mure aku makkeda te, meloki ga moto, mola oto gratis, Ustaz, makkaka, idi na jolo imundi paya. Apa panna-panna na yola ne paccappurani mangoto. Sehingga kembali. Iyanaro makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi khusr." Sininna iya tu tauwe engka manenni masussa kale, engka manenni lo pole ri Puang Allah Ta'ala, engkani ro pole, meloni massikri. La ilaha illallah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, zikrimu de nitarima. Terrini ri olona Puang Allah Ta'ala. Aga napau? Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illallah wa atubu ilaih. Anana Puang Allah Ta'ala. Tellu toba de nautarimai. Nomoro siddi uppanna-uppanna namompo na matanna esso pole wattang, de natarima tu wa'u. Yang kedua, de nautarimai tobamu narekko madanno. Nappa melo toba yolona Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, de natarima tobamu. Nomoro tellu, de natarima toba'na tau ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Engkani ro pole-pole, makkeda, "Eh, Puang, ada pangeatammu sangat biasa. De mengkalinga ada. Melona makkokkoe toba, tarima tobaku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tattutuni tobae." Iyanatu narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha." Bersegeralah kalian bertaubat kepada Allah. Jadi iyatu to makessingnge teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala, simata engkai maddarari lao ri sesena Puang Allah Ta'ala, nennia engkai rekkuero mappesonangengngi tuona nennia matena sininna anu engkae napigau ri lebo'na iya siddi bawang natuntu. Niga iyaro? Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Aga natuntu? Siddimi millau pole ri Puang Allah Ta'ala. Ya, pega iyaro? Rio simatana. Pega iyaro? Pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka tau maka kessinna, engka tau maka kanjana, engka tau simata mebbu amala madeceng, le tuntungi matteru-teru lo nennia tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka to tau pura maneng najama-jama-jamangnge. Iya. Sininna iyaro jama-jama salai pura maneng najama. Tapi aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yahdi ila qaum." Saya yang memberi hidayah kepada hambaku yang saya inginkan. Dan pada saat itu dia mendapat hidayah. Toba. Tero okko Palopo, ana orkes-orkes riolo. Najama mana jamanna. Tapi menjelang dia meninggal dunia, kira-kira 7 tahun sebelum dia meninggal dunia, yaleng hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro biasa, karo engka eletong, engka aga, alena maneng padecengi ro ala-alana. Ya, elettongnge, sekalinna yaleng petunjuk pole ri Puang Allah Ta'ala, taniana elettong napadecengi. Sininna ro masigi masalae, maikna masalae, ampuina, alena maneng padecengi. Ya, sampai masjidnya dekat rumahnya, ya, alena poni ni kotami betul. Aga napodangnga makkeda, "Ustaz, de naji kapang gaga lalo tama suruga." Makkeda, "Tania tu tau punna Puang Allah Ta'ala." Aja to petturennu rikkeng pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to petturennu iyaro addampenna Puang Allah Ta'ala. Aja to petturennu makkeda pura maneng jauh jama na sininna jama-jamangnge. Rekko Puang Allah Ta'ala maddampengengngi atanna. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Innama amruhu idza arada syai'a ayyaqula lahu kun fayakun." Wedding jaji ye wettue masussaki. Wedding jaji ye makkukkue de'pa namakessing teppe'ta. Wedding jaji ye makundu-kundu teppe'ta. Tapi insya Allah engka tu matu pole. Pak, biasa tu engka jamaah, Ustaz. 15 taung ye, 15 taung millau doang. Alhamdulillah, de'pa nengka natarima Puang Allah Ta'ala paddoangekku. Kakak magami meni. Kada diusseng, Ustaz. Jadi giling appodangnge, makkeda, "Iye tu di 15 taung, iya lebbi ni 20 taung, de'pa natarima paddoangekku." Kada mopa le ustaz yang kau tu paddoangenna de natarima, kakak iye, termasuk iya. Nalenga paddoangeng gurutta. Ya, Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle wettu ro ko Kabalang, wettukku nasuro mappagguru ko Sengkang. Termasuk ro nange, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Aga napuranga makkeda, "Ye ko engka anak gurumu matu na de nami mangkalinga ada, ibanna mubacangi laleng atimmu, mupatunjui nasaba elo ullena Puang." Dena makkeda elo-elomu, elo ullemu mustaqim, makkeda elo-elona Puangnge. Tette'i mappasanre lo ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Yang kedua, iya toro napodanga makkedae bacai iyaro paddoangenna Ka'bae. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, la ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadar Rasulullah sabiqu wa'dil amin. Iro baca lo baca lebih 20 tahun apa, Pak? Baru dikabulkan. Jadi podangngi onangnge, jamaah saya makkeda, engka paddoangeng ubaca mappammula, ya, 90 lo baca, lo baca ero paddoangengnge, alhamdulillah, de pernah lettu makkuke diterima. Karena memang aga, Ustaz. Makkeda gurutta, tellung rupa ku baca iye paddoangengnge, nomoro siddi, iya, ilomongengngi Puang Allah, pole ri Puang Allah Ta'ala dalle'ta. Yang kedua, iyalengngi jodoh pole ri Puang Allah Ta'ala. Nomoro tellu, ilomong tokki menre Mekah. Makkeda, tapi engka na kapang talolongeng, Ustaz? Makkeda engka na. Makkeda pegi iyaro, makkeda alhamdulillah. Ya. Iyaro bawang makkeda lolang mokka okko lino, alhamdulillah. Meka lo kiri, meka lo kanang, alhamdulillah. Ya. Tapi de nengka nalebbi. Pas-pas. Nasaba iyaro ko lebbi bahaya to. Lebbi makanja iyaro ko pas-pas. Pas-pas meki melli oto, pas-pas to engka yang ngaliang. Iyaro pasahe gurutta. Makkeda de tu nawedding mega ladde mustaqim. Iya mo pas-pas mi lo pole ri Puang Allah Ta'ala. Pas-pas ko melo ko melli bola, kapan ketu mangalia bola. Iya tu makasilang. Iki lo mappesawa, pas-pas to engka yang ngalia tike. Iya tu maka kasi. Iya. Ya, pas-pas meloki menre haji. Ya, pas-pas to nakanna ki daftar tunggu. Kai sabaraki. Alhamdulillah. Tappai 5 tahun terkabulkan saya punya doa. Ya. Baru berapa tahun ini dikabulkan? Mulai dari tahun berapa? 2009 baru dikabulkan sedikit-sedikit itu. Ya. Ya, malah lisu na menre Makkah. Alhamdulillah gratis. Ya, biasa tu menre Makkah tasiseng musulang sitaung. Alhamdulillah, biasa kayak tapi ketellu. Gratis. Nappaka makkeda, iyaro Puang Allah Ta'ala aja mua tu petturennu, ikkeng ini millau doang. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala pakessing bawani teppe'mu. Makanya tadi saya sungkeman sama beliau, ya, pimpinan kita dengan, ya, pimpinannya safari jamaah yang ada di Tanru Tedong, saya menyatakan Pak Rasid itu nilai jihadnya luar biasa. Napaddeppungeng maneng tauwe, Pak. Iya mi bawa kasi pole Palopo maka bela. Pole Pinrang, pole Parepare, pole Berru. Ya, naundang maccarama, termasuk beliau, ya, dari Wajo. Tapi siddi bawa napujinga, makkeda de nangka nannoko iyaro pole Palopo. Biasa pe penre kasi menre iyaro se napabila. Yasi bulu e. Makkedai, reweni matu sasuma-sasuma mannoko matu makkakadde. Selama nola mua oto, insyaallah. Siddi bawa de wenre, ko de nola oto. Siddi tomi de wenre, narekko mallalengngi tauwe, nasaba cauka mallaleng. Kan ero tuhu, Pak. De wala kebanggaanni, segala Medan. Menre tu bulu e, pasang handle na. Nggak ada. De campur. Malah ada tempat di Tanru Tedong tembus dengan Siwa yang pernah saya datangi. Sama beliau. Aga napau, sabaraki Ustaz. Kakak dena siaga ye daripada Nabitta. Itu jihadnya. Makanya pada saat kita melaksanakan karena Allah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kita sudah rida. Ya, lenni appesonanganni aleta ikkeng ijangkai maneng okko. Aga naseng anre gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum, aga napau, makkeda anakku ure aju teppe, tebba aju sabbara, mukerri-kerri ipisu tarengati. Ya. Nappa utarai cempanini. Penre'i ri yase'na palungeng sekke'e. Paddudduriwi api pangeloreng. Mupapi'i nasaba attunru-tunru. Purani garuntu, papi attunru-tunru. Pura tori gammita api pangeloreng. Apa de najaji itu siddi jama-jamang narekko de pangelorenna. De to najaji itu narekko de gaga attunru-tunrunna. De to najaji itu narekko de gaga appesonana. Jadi makkedani anre gurutta, gare nasaba jari akkalitutu. Iya tutui. Apa iya tu ko tu melo massafari, engka manenni tu setangnge pole. Ja bawanna iya tu kudummu. Tu dia mo aja mupake ulung riolo. Makkeda si, de na marigaga tania kudung nita tau, tania songko nita te, tania waju. Makkeda iyaro sannalammu wita, mapacce siwali ni. Kada betoni wita iya tu, kada ja bawanna tu dibosi je, aja mana bro. Tu lenggero. Jadi makkedani anre gurutta, narekko purani ero makkadae, taroini naseng golla cenning ati ri lalenna iyaro iya teppe'e, makkeda aga, taroini naseng golla naiya gollana la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, sampuni naseng nasaba aja ammanaha passampuna iyaro weddingngi matu nalepa cicca puji riale. Jadi iya, purani garuntu, Bu, ibu-ibu kan alena mannasu, purani garuntu piso tarang ati. De pakai di? De gaga ya, piso tarang ati, pisona ni alakkuang mega. Pisona tator mega, bangkunna tator mega. De gaga to iya settebba anu sabbara. Ko tebba baju Jawa mega. Maga na makkeda anre gurutta tebba baju sabbara, nasaba iya pa nayaseng tauwe sabbara narekko yuji. As-sabru inda sadamatil ula. Narekko naujiki Puang Allah Taala, iya lemoga iya pau, iya lemoga iya puadai, iya lemoga makkeda taroki ada, taroki gau, iya lemoga paui makkeda iyaro tennungnge tongeng, iya lemoga paui makkeda narekko purani coddo puli, insya Allah dena nawedding kedo, omoni iya maruttung langi'e, omoni maruttung iya lino, tette'i nasaba magi purani coddo. Makanya kemarin ini mau menyaksikan orang di anggota DPR waktu saya mau dipilih. Maka Ustaz, tambah maki ge, maka kak maruttung lengnge ko ditama. Maka de gaga sejarah, kepenrang melo mancaji anggota DPR, dia keluargana kakak, insya Allah, ya ko melo mau pitu, tattengngi linoe, insya Allah tudanga. Tapi ya ko melo maruttung, jangan tudang. Tapi orang nangi pakai. Utoddokenni ri lalenna atikku makkeda, "Wa may yattaqillah," namussa iya Puang Allah Taala, narekko matau mateppe mokki lao ri Puang Allah Taala, aga sussana na makkeda Puang Allah Taala. Ya, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja," alena mabbere, iya ko idi mabbere, engka paggangkanna, narekko Puang Allah Taala mabbere, engka paggangkanna. Mala makkeda Puang Allah Taala, "Wallahu yudaifu liman yasha." Aga naseng gurutta, musseng-musseng bettuanna ero, "Wallahu yudaifu liman yasha." Mustaqim, maka katabe Puang, de ussengi, makkeda singanga. Kira-kira iyaro mussengi bilangi komputer e, siaga nolo'na? Iko makkeda Puang Allah Taala, rekeng gare e, iyaro nolo'na 1 kilo. Bisa ga? Manganga mani. Jadi makkeda gurutta, iyaro yasengnge, "Wallahu yudaifu liman yasha." Singanga. Pa manganga mani, jadi 10. Kemudian yang terakhir, makkeda, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Aja mo to tau, Bu, aja to masussa, Pak. Narekko engka moki murusi agamana Puang Allah Taala, engkaki melo ya makmurkan masigi'na Puang Allah Taala, insya Allah. Iyaro biasa jamaah ko pole koro. Wantarai ya jamaah haji, kemudian jamaah umrah. Aga pau? Pada mani. Makkeda aja musompa iyaro Ka'bah e. Tapi sompa iya punnae Ka'bah. Nasaba makkeda Puang Allah Taala, "Falya'budu rabba hadzal bait." Jangan kau sembah itu Ka'bah, tetapi sembahlah yang punya Ka'bah. Makanya ini kami di Palopo, alhamdulillah diuji. Kemarin jamaah hajinya 102, alhamdulillah makkukue de gaga. Terima. Ya, kami dari KBHU Kota Palopo, iya nana sarang. Makanya magi tu Ustaz, masa de gaga jamaah anu Palopo. Saya naik ke Kanwil, ketemu Kanwil, saya ketemu dengan Dirjen Haji. Alhamdulillah, saya pulang ada jadi kasih, Kak, 22 orang. Napa kakak engka mo, Pak Burak Kacele. Kada siaga, Ustaz, maka ada 22. Sere'na sode gaga, Pak. Terima le ro jamaah. Penrami ka tambai di. Dari 200 sekian jadi 400 ya. Iya, ini degaga, Pak. Lettu makkukku yang kekasih jamaahku, tama rumah sakit, mudah-mudahan sehat. Purami bawa makkeda, ilo doaki pole ri Puang Allah Ta'ala, namagattiki, nakkai ro sininna lasatta, nennia iyaro Puang Allah Ta'ala, insya Allah noliki magatti menre Ka'bah. Iya, purana lo wita, macawa-cawa ni makkeda, "Alhamdulillah, Ustaz. Mudah-mudahan menre tonga ka matu kuntani pale iye tong topi mpi." Maka ka iye omo je de to menre itarima toni hajita. Makkeda makkoro Ustaz, maka iya je bawa na tapi kiri-kiri injo, peko carata to massu pole rumah sakit. Jadi Allah mau makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah." Serahkan dirimu kepadaku, serahkan segalanya kepadaku. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko iserahkan aleta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Iya namalekko dalle tanri sanna-sanna apolengenna. Iya, Bu, budangi. Kada jamo, Bu. Engka tu rita passu koloki massapari, insya Allah nasellakke tu Puang Allah Ta'ala. Engka ga tau kasi-asi lo massapari? Alhamdulillah, de. Nomoro siddi lettu ki, yalekki matu beppa. Demi useng ko ya, Pak, iyaro ko lo ka biasa massapari, kemana beppa yalekki tau? Engka di? Engka. Degato lo massapari de yare beppa. Kaka sukkuruki, kakamu ya mati yale tu karo. Kada iya Ustaz, engka pipa yalekki matu. Engka ya tu, aja gare tolo massapari, de gare, de tu massapari. Insya Allah de tawata. Ini bawa ko Jumat berkah, yero lagi de to na sininna masigi dalongan Jumat berkah. Tapi kalau loki massapari pasti lolongan. Nappa iya cedde, cedde. Yang kedua, siaga belata, siaga apolengetta, insya Allah. Ini saya punya sepupu menelpon kemarin. Saya sementara di Palopo. Pulang pembimbingan, ya, haji dan umroh profesional di Makassar selama kurang lebih satu pekan atau satu Jumat. Ya, dia telepon sama saya. Weddiga, kaka mana de, kampungna tau lagi, apalagi kampung. Saya tidak pernah memandang itu, Pak. Jangankan Pinrang ini, saya biasa sampai di Mamuju, Pak. Iya, ko nolli ka tau, nasaba engka siddi pasenna gurutta, maladde wakkatenni, aga napodanga, makkeda aja mupasisalai, ya ininnawa madecenna tauwe. Iya, ko mulle moi, jamai. Jadi, de nangkawa. Sampai-sampai saya keluar dari Kementerian Agama gara-gara persoalan ceramah, Pak. Saya diundang ke Sumatera. Saya safari di sana kurang lebih 2 minggu. Rewa kata pamakkada kande Pak ko Palopo, "Ustaz, tidak boleh makan gaji buta." Maka kama pammula baja mengundurkan diri. Aga napau, mawatang itu, Ustaz. Tania mebbu kaka aga watangi. Buko ke Jakarta, saya tanda tangan, selesai. Iya, mina masussa, ku melo ipecat kena cia. Iya, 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 melo pecat ya, leku. Selesai. Nagenna 10 menit iya tu pura tanda tangan, kiringi. De na utama baja. Hanya maccarita dui. Sisapa kaya ko maccarita dui te. Umoni ro degaga duiku. Apa napasengnga gurukku? Alhamdulillah. Minggu pemenna, ya diparengi le iriang ero kande, Pak. Langsung telepon Kanwil. Daeng, iya ko tau, tu semukka makkeda iya anritta, taddemparengi kande ko Palopo. Bawe lokko iria jolo bara-bara ya 5 taung lah. Nah, kayak insya Allah, Ndi. Iyaro bettue orang Sidrap. Kebetulan ipakui. Ya. Itu istrinya sepupu dua kali dengan saya. Telepon ero benena. Nasaba itu ranewe, Pak, jago, tapi lebih jago pi benena. Jadi dia telepon ni lakkena tania, benena mi telepon. "Assalamualaikum, dega dia." Kenapa kareba tu? Sudah selesai. Jadi Allah apabila mau memberi, jangan kita takut, Bu, jangan kita takut, Pak. Apapun yang kita berikan kepada agamanya Allah, apa yang kita berikan kepada Allah, insya Allah, Allah akan menggantinya. Jangan kita menyatakan, "Saya beri 100, saya beri 1.000, saya beri 10.000." Ini berkurang, tidak berkurang, bertambah. Dan yakinkan, insya Allah. Jujur ki, Bu, jujur ki, Pak. Ko pole ki sapare, magaga dalle'na. Pada gair ko de sibawa loki. Beda itu, Pak. Beda. Pada mui di ustaz. Makkeda magaga mo ro cara mai ustaz ko Penrang, engka ki wita ko Penrang. Aiya, alhamdulillah. Makkeda magaga mo ro keadaannya, makkeda alhamdulillah tu. Kalamanna ditole pamanre. Makanya ada sopir saya yang biasa temani saya sekarang, dia namanya Mace. Pusing ini taka. Ya, kalau gini pun tu makkeda omo yang ngellang bensin ustaz itu nagenna. Makkaka, maponco, maringeng ladde iya tu. Mariawa ladde teppe. Iyaro Puang Allah Ta'ala narekko alena mabbere, insya Allah. Tania memang okoro, yakinkan, engka napassediangngi Puang Allah Ta'ala. Laloki, menre kaja ne pondo, alhamdulillah. Makkeda jajabanna menre ustaz, pabbalu pajjemi okoro. Kaka, maga tosi, na pada-pada mitau. Saya sampai di Bangkala pulang, alhamdulillah. Nappaka okko Pangkep, mattelepon ke, "Assalamualaikum Ustaz, leppaki okko Berru." Makkeda mai, "Ada acara di sini Ustaz, ditunggu kita di sini." Lettuka, alhamdulillah. Tiga kali lipat pole Jeneponto. Dari ada dua kali lipat, tiga kali lipat, Pak. Wettu-wettungengngi lo Jeneponto, koro leppa, Pak, lalo, Pak. Itulah Allah. Allah apabila mau, insya Allah. Ya, saya kurang lebih 6 tahun sama-sama gurutta, saya ikut gurutta Kiai Abdul Ramadan, kemudian gurutta Pak Prof Rahim, kemudian gurutta Haji Jamaluddin almarhum, kemudian gurutta Haji Lukman yang masih hidup, ya, gurutta Yunus Samad. Saya sama-sama selalu mendampingi beliau kalau pergi ceramah. Kau tahu makkeda guru. Oh, aga mi napau sabbarako, Nak. Tania pole okkoro, pole ri Puangnge. Ko Puang Allah Ta'ala melo mabbere lao ri atanna, insya Allah. Jangan kau takut kalau kita bersama. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Dia kasih sugesti kepada saya. Aga naseng, "Ud'uni astajib lakum." Dan orang kapang di, Pak Tamani saya. Malah nak kesimpulan, makkedai, padecengiwi iyaro toddo'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Padecengiwi iyaro akkatta madecetta pole ri Puang Allah Ta'ala. Aja tagarui, nasaba ikkeng idi umuru 50 na taung, assarani tu. Assarani, aja da tatajengi makkeda, mappai tangassu mako gajana. Assarani, macaweni yang ngoloiye. Di Yang kedua, pamegeni sikkiri'ta lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia baca-baca akoratta lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi matu mancaji bisi di laleng ipake mangolo asalamakeng, yarega to makkeda, yale pangelliale pole ri api paccallanna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi mai, temillo doa pole ri Puang Allah Ta'ala, mamuarei nalappekaki sunge Puang Allah Ta'ala, narekki dalle mabbarakka, napancajingeki keluargata, keluarga sakinah, mawaddah warahmah, dan insya Allah memberikan rezeki yang berberkah, dan insya Allah juga Allah segera memanggil kita ke Baitullah, dan kita pun ya ketemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita dambakan, yang selalu kita rindukan setiap di dalam doa-doa kita. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا جبريل. wa Mikail wa Israil wa Israfil. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Ya Allah, pada malam hari ini kita hadir, ya Allah, di masjid-Mu, ya Allah, mengadakan safari, ya Allah. Panjangkan umur kami, ya Allah. Sehatkan jasmani kami, ya Allah. Mudahkan segala urusan-urusan kami, ya Allah. Jadikan keluarga kami keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Jadikan keluarga kami keluarga yang beriman dan bertakwa, yang selalu melaksanakan dan istiqamah melaksanakan perintah dan menjauhi larangan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikan hidup kami adalah hidup untuk mengabdikan diri kami kepada-Mu, ya Allah. Karena kami tidak mampu mengingat-Mu tanpa pemberian kekuasaan untuk mengingat kepada-Mu, ya Allah. Kami tidak mampu mensyukuri segala nikmat yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, apabila Engkau tidak memberikan kekuatan kepada kami untuk mengingat segala apa yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Ya Allah, kami tidak bisa khusyuk untuk melaksanakan ibadah terkecuali kekhusyukan itu Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Ya Allah, kami serahkan diri kami, ya Allah. Kami serahkan semua, ya, harta kami, ya Allah. Dan kami serahkan keluarga kami kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, akhirnya kami memohon kepada-Mu, ya Allah. Jaga kami di dalam kebenaran-Mu, ya Allah. Jaga kami, takwa kami, ya, iman kami, ya Allah, untuk selalu mengasah keimanan dan ketakwaan sebagai pendekatan diri kami kepada-Mu, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Minallahi musta'an wa alaihi iklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.